Atshaye ithufu. So ithufu ibibangela ubungalali. Haleluya. Ubusithi buyitshayile ukusegede phandle amehlo wavulile. Hayi, haleluya. Glory to Jesus. Ndadibana noThixo, ndilelo xhoba lethufu. Haleluya. Hayi, haleluya. Oh Jesus. Umfundisi wayephi lo uthetha apha? Ngumfundisi owandizala emoyeni. Haleluya. Dibana naye ngisuka otshaya kophuruli bam. Haleluya. Ndibuza kuye, mfundisi, namhlanje ngene lapha inkonzo. Uthi kuyanetha namhlanje, awusikwazi ungena. Haleluya. Uthi ke kodwa inye into endingafuni noba siyahlukana. Ndifuna nje ukunika into uhambe nayo. Uthi kum wakhe wamamkela uYesu, ndathi mna zange ndamamkela, wandixhomisa izandla, nabe ndinxiba icaps kakuze ligaba. Haleluya. Iiflops ndandizinxibe zazibotshwe ngamacingo. Imvula iyanetha emcangweni ngasemnyangweni wecawa. Haleluya. Icawa ivalile, le ngxoxo yenzeka ngasemnyango. Khumbula kakuhle. Haleluya. Ndaxhoma izandla zam. Haleluya. Wandenzisa umthandazo wokungena ezulwini. Qala kwatshintsha ubomi bam. Haleluya. Uhlangana nam ndingafundi, andisafundi. Haleluya. Phila kwindawo yaseBrayilini ngokutshabalala. Haleluya. Wahlangana nam wathi, man of God, le nto ngoku ugqibe yamkela, ndiyathanda mani ukusondela. Haleluya. Sizawungena ngomso imvula inethanga. Haleluya. Kwaqala ke utshintsha impilo yam. Haleluya. Glory to Jesus. Jesus. Ay, haleluya. Kwahambeka ndingafundi njalo, ndikhonza uThixo. Haleluya. Sahamba sazofika eNxarhuni. Haleluya. Ngendlela sikaThixo. Ay, amen. uThixo wandidibanisa nomfundisi uMfene. Intente yayimiswe libhansi sisuka eQongqotha. Haleluya. Ndathi, mfundisi, mandicela usheka apha eNxarhuni. Haleluya. Andifuni uye eQongqotha, ndifuna usheka apha emvuselelweni. Haleluya. Azange abe nangxaki ke. Haleluya. Wathi hayi, uba itsho intliziyo yakho nceba uhlala. Haleluya. Sahlala ke eNxarhuni. Umfundisi uMfene, ubona lo mfana omncinci ungafundiyo. Haleluya. Uyabuza, fondini, ithini into yakho idibene nesikolo? Haleluya. Ndithi hayi, isikolo ndasiyeka mfundisi ku-9. Haleluya. Ndathi ugqiba kwam ukubhala u-9 ndayeka isikolo. Haleluya. Nebanga ibaluleka isikolo kwayidraga, ayikho enye into. Haleluya. Glory to Jesus. Ndifuna ukuziphatha, ndathi bukhona ubomi obungcono ngaphandle. Haleluya. Ndiba ngokwam ukuqonda ndihlakaniphile. Haleluya. Wathi ke unabo tishara abaziyo ngonyathi noko abakufutshane. Haleluya. Cela nixolele nje ngokungqina. Haleluya. Hayi, haleluya. Wanyanzeleka uba ayiqubulise maphuthuphuthu, unyaka wabe semkile. I think noba kwakusengoMarch, i-first term seyimkile esikolweni. Haleluya. Ndinentloni zokuba Nkosi yam, ndizawubuyela esikolweni. Haleluya. Kodwa uThixo wenza sahamba, esena imoto yakhe sahamba. Haleluya. Sikuye sahamba sothatha iripoti esikolweni. Haleluya. Kwamangala utishara wayendifundisa imaths. Haleluya. Esothuka. Haleluya. Esithi mhlana nguwe lo. Haleluya. Omnye wabo uhlala apha eNxarhuni eNew Brighton, mane ndidibana naye qho ngecawa. Haleluya. Azange akwazi uzibamba kumthandazo sasikuwo, wandibiza phakathi kwabantu. Haleluya. Wangena ngam, wathi lo mntana wayengamamela esikolweni. Haleluya. Uhlala apha eNew Brighton, nguMiss Mona, wayemfundisa LO. Haleluya. Asakwazi ukufumana isikolo ngoba sisifumene sekulate. Ireport yam sendiyifumene. Haleluya. Netransfer yandisokolisa. Glory to Jesus. Akwanyanzeleka silinde unyaka ozayo. Haleluya. Samlinda unyaka ozayo, wafika. Glory to Jesus. Ayifika unyaka ozayo, saya. Ayikhanga kube lula. Haleluya. Samane sisiya kuyithethisa, kuthiwa hayi, ecollege. Haleluya. Ecollege zakuthanda, ndiyacebisa yona ndlela izabalula. Ndathi hayi, ndifuna isikolo. Haleluya. Mfundisi wacenga, kwacengeka. Haleluya. Kwanentetho ethetha, kwathiwa asakujonga kwikhompyutha, ikhompyutha iyakuvumela apha esikolweni, sizawuthatha, kodwa ke sizawujonga ikhompyutha. Haleluya. Ndagoduka, ndafika endlini, ndathandaza. Sahla lapha kumama uzindla, makhulu wami. Haleluya, thandaza. Glory to Jesus. Hayi, haleluya. Ngafika ixesha lobanyani into edibene nekhompyutha ivuma mandibuyele esikolweni. Kwanomisi kuthiwa ngumisi Yiga, wanentliziyo, wathi, "Hayi no, ndinabo abantwana noko, umntu xa efuna ubuyela esikolweni masuvule umnyango afunde." Haleluya, glory to Jesus. Safike eNgwenyathi. Haleluya, ndihamba nokhumbula. Glory to Jesus. Naye beseyekile ufunda. Haleluya, glory to Jesus. Sahamba, zange kube lula kuthi sobabini. Haleluya, kodwa uThixo ke wenceba wenza wasafunda. Haleluya, namhlanje siyafunda eNgwenyathi. Haleluya. Ekufundeni kwethu ke Ngwenyathi, ngu-first term simgqibile, simpase sobabini. Haleluya, glory to Jesus. Iripoti yam ke nayo iqale yandisokolisa because ndifumene ingabhalwanga "achieve or not achieve". Ndayithatha, ndayibuyisela eofisini, ndathi ayithethi le ripoti, andiyazi ithini. Kwathiwa mandiyishiye. Haleluya. Uklaki lo wayesisokolisa, ndaya kuye, azange ke andisokolisa, waveske wathi, "Hayi, lula ke le nto uxela ngayo, bhala qha le nto ithethwa yile report." Amen. Wabhala, wandikhumbula, wathi, "Oh, ngulo wawuzofuna isikolo uhamba nalaa mfana. Ngubani lo mfana wesibini?" Ndithi, "Nguzindlane." "Ufunda kweyiphi iklasi?" Ndithi, "Ufuna u-grade 10 E kwiklasi esogqiba." Wathi, "Khandimjonge yena wenze njani." Wathi upasile, wathi zumxele naye ndinijongile nobabini. Haleluya, ngoba isikolo esisifunelwe ndim. Haleluya, glory to Jesus. Sambula kuThixo wenceba osincedayo esikolweni. Haleluya, sinceda nasezifundweni. Ukuthandaza wethu sithi noba, "Thixo, sithandaza esikolweni, sincede." Haleluya, singaveli kuqala ukuthandaza kanti ezifundweni singonothi. Haleluya, uThixo wayiva imithandazo. Haleluya, sisenomthandazo ukuthi nakule term uNkulunkulu sincede. Haleluya, glory to Jesus. Haleluya. I-theme ithi i-theme esikuyo ithi "Keep the fire burning in the altar through prayer." Hallelujah. Keep, ndibanjwe laa ndawo ithi "keep". That was a divine command from God. Kwakungacengwa, yayicommand. Gcina isibingelelo. Kwakuthethwa noAaron. Hallelujah. Ngoba isikhathi ngelaa xesha yayiseso Aaron. Hallelujah. Kwakunyulwa ngelaa xesha abantu abathile ukuze babe ngababingeleli. Kanti loo nto isisithunzi sento ezayo. Athi umfundisi unamba inkqulenqu. Hallelujah. Glory to Jesus. Uthi ke, "Keep the fire burning." Kodwa into endizawuthetha ngayo phaa kwincwadi yeRomans, athi uba mde nam. Incwadi yeRomans chapter 12 verse 11. Hallelujah. Oh, lo keep wandihlala. Why uThixo efuna sigcine isibingelelo? Hallelujah. Ngoba siphila phakathi kwabantu abagciniswa izinto. Hallelujah. Umntana nobekhula ukunikiwe, kwathiwa yini uzugcina apha. Hallelujah. Ngoku ke nathi uThixo wasinika into engumlilo, wathi mayihlale ivutha esibingelelweni. Hallelujah. And ngosethu isizukulwana okanye kweyethu ira kwanyanzeleka kufike umbingelelo omkhulu, uYesu. Hallelujah. Kwanyanzeleka kwenzeke i-event apha emhlabeni yokuba uThixo osezulwini ehle azotyhila le nto wayithetha ngoAron. Namhlanje saba ngababingeleli, kwakwaphela isikhathi soAron. Yandim nawe abaziyelayo endlwaneni yobabayo, akusekho Aroni utahuzisayo, kodwa umntu nomntu uyaziyela. Haleluya. Senga namhlanje ebusuku ungaziyela ekuseni. Akho nto uzabusa ngoba likrazulwe phakathi. Haleluya! Ukuze lo ubingeleli nalo udima ubingeleli aziyele kwingcwele kangcwele ayothandaza. Alephopholatha likaphalakasutha sisishumayela esikolweni kwiintlobo zabantu. Abanye bahlaliswa phantsi ngumama notata, kwakwathiwa mntanami, uyabona le nto kaThixo ayinto engekhoyo. Haleluya, glory to Jesus. Now siyashumayela kanti umntwana wabethelelwa entweni, kwathiwa uThixo into engekhoyo, kodwa into ezasinceda kukugcina isibingelelo ebusuku lapakatakawata elaphuphulatheka olabasakaka rapalabasata uhambe endleleni alekapapalathasa elabasata. Oh, sincede Moya Ngcwele siqonde le nto uba singababingeleli. Asicengwanga, sigunyazisiwe, kwathiwa gcinani isibingelelo sivutha, gcinani isibingelelo sivutha. Haleluya! Bababonile abantu enqarhuni, baxoka izinto, kodwa mabazigcine. Kodwa into ezasinceda kukumlilo uhlala uvutha esibingelelweni. Oh, bingeleli, vuka, vuka priest. Ngabathi iBhayibhile, we are the royal priesthood, sisisizwe siyinqobo limokosatha rapasatha. Ay, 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 keep the altar burning through prayer. Alimoseleko wake waliyala ibandla uPawulos laseTesalonike, wabhala incwadi wathi, "Tesalonike, pray in season and out of season, pray," ngoba abazalwane bayahamba bahambe, kuzawutshintsha isizini ethile, bayeke ukuthandaza. Pray in season, that season, so that your altar burning. Romans, sihlale phansi labakusalada, ndigcinwe lo altar, gcinile, gcinile. Esikolweni abasebhala love letter eklasini, haleluya, asisukumisi ngoba sigciniwe sibingelelo semi siyavuka sometimes, ngoba ngihlala no-brother Sithona, kube ndingumntu ose-used, andiziphakamisa, haleluya. Sometimes ndimcingele ekuvukeni, engasangavuki, ndithandazele phansi. Haleluya, ngoba andisakwazi ulala kusephandle, haleluya. Into emnandi ke nge-sacrifice, le nto ifana ne-drug, uyenza uyenze ubulaleke, ide iphele indaba yokubulaleka, ibe yiyo eqhubayo, ngoba nomntu otshaya i-drugs uyashaya, iphele i-drugs imtshaya. Sengasingavumela le nto yoba used. I know izaba buhlungu kokuqalayo, haleluya. Ndide ndibe ngathi ndityisolo kuba iphelile iminyaka ngendithandaza, ndibuye ndiswabula nto esikolweni, ngangendithandaza esikolweni, ngathi kwenzeka ntoni? Haleluya! Keep the altar burning. Cela ke sibone la mazwi ola baratha la masika. Oh, yes, Lord. Nkosi yami. AbaseRoma chapter 12 verse 11. Yes. Mayelana nokunyameka oko. Mayelana nokunyameka oko. Musani ukunqena. Musani ukunqena. Mayelana nomoya lo. Moyalana nomoya lo. Vuthani. Vuthani. Verse 12. Thandaza. Baba lizwi lakho Athalabasatha. Takabaya libasukata. Ekhathakhatha. Simamele thina. Vuthani. Lingumlilo. Oqothula. Izwi lakho. Phulisa. Themisetele. Rakabaya. Sikabaya. Rabababa. Rabasatha. Thetha ngomkhonzi wakho Thixo. Siqondise ekuseni. Olipho. Silive lisebenza emadodeni. Ngoba nina. Shala Baba. Sa. Kurata. Kurata. Vuthani. Mayela nomoya. Vuthani. Ndizothetha loo nto. Vuthani. Mayela nomoya. Vuthani. Ubusathana ungenile ebandleni. Walehlula phakathi. Kwathiwa aba ngabavuthayo ziibhustist, ngoba ungenile waphelela wayiqhekeza, sabe sishiywe nomyalelo ongacekiyo, the divine. Wow, the divine usuke ezulwini. Timothy chapter 1, Timothy wokuqala chapter 4 verse 11. Timothy nyana wami, uzungasilizeli isipho owabeka isandla ngamadoda amakhulu nesiprofetho esathethwa kuwe, uzungayilisi. Uyabona umntwana xa yilili, enkosi yami, uyabona umntwana xa yilili, bendikhe ndalilili, bendilili hlala makhulu amathathe. Sometimes ngomthimba waye abatshomi bakho bangasoze bayodlala ungekho. Ndilili, iduties andizenzi endlini. Haleluya! Namhlanje singabantu abanjalo. Usathane uyasilizisa iduties zobupristi, zokugcina isibingelelo asizenzi ngoba siyayilisa. Hayi baba, sincede ekuseni, sincede ekuseni, sizazi uba singababingeleli, sizazi sineduty yokugcina umlilo uvutha alaphakathas. Uyabuza umntu eklasini, uthi, "Why lo Thixo ungafani nalo wethu?" Ndithi, "Wakho unjani?" Utheni wakho unjani? Unjani wakho Thixo? Haleluya, glory to Jesus. Uthi uThixo wakhe yena understand ngohlobo uThixo funeka ube uThixo phambili, ungade casiba yonke into nguThixo. Haleluya! Ndathi ibamba apho. Haleluya! Yeka apho mas. Glory to Jesus. Ndizothi ekuseni sinale duty engazange icengwe, kwathiwa gcina nesibingelelo, ngoba umoya losinaye kufuneka ehlale evutha, evutha in the secret place, evutha. Kosatapa sela enxarhuni uThixo kwindawo zonke angavusa abantu abazaziyo uba singababingeleli sinejuti apha kwaThixo. Hallelujah, glory to Jesus. Cela sime ngenyawo, sizakwenza ijuti yethu namhlanje. Bandixesha ngoku lephophola the lephophola the sawwenza ijuti ten to five. Jesus. Cela siqala apha le juti. Thank you, Jesus. Yongumpristi uthandaza ungamjongo secam kwakho. Oh, yes, Lord. Ngoba sifuna siqala apha le juti ngoba ezabanye altar sezicimile now. Praise God. Ngabantu oThixo abancedayo sisikelela le nto niyibona ikhalayo. Haleluya. Le nto niyibona asinayo ebandleni, ihayarishiwe. Igenerator le iqale yakhala, ihayarishiwe. Ukhupha imali yakhe empokothweni yedwa. Haleluya. Andiyiphakamisi kodwa ndizana le nto ithi uThixo masembonge ngabantu abanjalo. Imali yakho wenza into yokuhlanganisa abantu bakaThixo ngoba kunabantu imali zabo abahlanganisela abantu for ukubulala, ukuphumisa ijubu bebekhupha imali empokothweni. Haleluya. UThixo unceda. Haleluya. Lapasathathatha rapanabasatapa singababingeleli basiyobingelela asizuyelwa sizoziyela. Let us pray. Akapupuna tepalato ngegama likaYesu, ngegama likaYesu, ngegama likaYesu.